أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الكرام. لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الفاتحة إلى حضرة جميع المرسلين والأنبياء والأولياء والأتقياء والأصفياء والشهداء والصالحين والعلماء والعاملين والعارفين، قدس الله سرهم ورحمة الله عليهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة إلى حضرة ملائكة الله المقربون جبرائيل، ميكائيل، إسرافيل، عزرائيل، رحمة الله عليهم أجمعين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. ثم الفاتحة إلى حضرة ساداتنا أبا بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. الفاتحة. الفاتحة. الرحمن الرحيم. ثم الفاتحة إلى حضرة أهل سلسلة المشايخ القادرية والنقشبندية، خصوصا لسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ أبو القاسم الجنيدي البغدادي وسيد الشيخ أبو الفيض محمد ياسين عيسى الفداني وسيد الشيخ الحاج محمد متولي بن حاجي يحيى الكلمي رحمة الله عليهم أجمعين. الفاتحة. آمين. ثم الفاتحة لأنفسنا ولوالدينا ولإخواننا وأخواتنا وأجدادنا وجداتنا وأستاذنا ومشايخنا وأصدقائنا وأصحابنا وله حق واجب علينا وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. ثم الفاتحة لرضاء الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد من يصلي عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم، ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. والحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا. اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا. اللهم إنك تعلم حاجاتنا وأعلم ما في أنفسنا. اللهم إنا نسألك بأسمائك العظيم الأعظم. الله، الله. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وانشر علينا رحمتك، وانشر علينا رحمتك، وذكرنا ما نسينا، يا ذا الجلال والإكرام. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya, ini. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. لله الدين الخالص. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين والحمد لله رب العالمين. Selapuq puji silaq tengiring aturan jok Deside Neneq, saq masih kayunang tiang pelinggih niki irup sehat awak, sehat nyawe, sehat jasmani, sehat rohani, sehat zahir, sehat batin. Dait tican tiang pelungguh niki kesempatan dait kesadaran, ye mpun tekawe dateng, sengaq kesadaran temen saq, mpun tekawe hadir, karena kesadaran temen saq, kemeleq temen saq, ndeq tuah tepesilaq, ndeq tuah tepaksa. Dait dengan sebab araq kesempatan, tican tesehat, tican tebedoe waktu. Nah, selapuq nenoq nikmat Allah Taala saq luar biase ajine, ndeq bau side bayah, yan saq ngiring bayah. Oleh karena nike silaq tengiring bersyukur, paling ndeq tengiring paos, tengiring bace, kali ngiring ucapan kalimatul hamdalah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan asiq Neneq tamaq tejo golongan abdan syakura. Amin. Allahumma amin. Amin. Selawat salam silaq tengiring aturang ojok Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Saq teutus isiq Neneq jari rahmat ojok selapuq alam. Alam saq nyate maupun alam saq ndeq nyate. Alam zahir maupun alam batin. Alam zahir maupun alam gaib. Dait alam siq beleq maupun alam siq kodeq. Alam manusie maupun alam jin. Dan lain sebagainya. Beliau merupakan Sayyidul Wujud, beliau merupakan Sayyidu Bani Adama, teutus jauq agame Neneq saq aran agame Islam, yaitu iman, Islam, tauhid, makrifat, ihsan. Mudah-mudahan ite seni beragame siq agame saq jauq nenoq ngiring leq beliau leq dunie sampe akhirat, zahir dan batin, dait mudah-mudahan tejari pengiring saq mauq gamaq penulung beliau lemaq to leq jelo kiamat. Amin. Allahumma amin. Oleh karenanya, silaq tengiring paos selawat dait salam sebagai tande tampi asih tipaq beliau dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Mudah-mudahan gamaq asiq terimaq siq Neneq. Sampeang ojok beliau, muq sise kelebihan nenoq, mudah-mudahan Allah Taala Neneq ican tegamaq eraq to leq jelo kiamat. Amin. Allahumma amin. Hadirin hadirat berbahagia, yang ulas kembali bahwa agame leq Neneq ndeq naraq lain adalah agame Islam. Agame leq Neneq nu adalah agame siq suci, lillahi dinul khalis. Bagi Allah Taala senun agame siq suci, agame siq bersih. Bahase leq dalem Quran. Mun ndeq naraq lain agama selainan siq agama Islam. Nah, nu sai-sai beragama siq agama Islam, maka dia tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasa Allah Ta'ala, "Wa man yabtaghi dinan ghairil Islam." Nah, sai-sai pun juga yang mengambil agama selain daripada Islam, maka dia tidak diterima. Bahasa Neneq leq dalam Al-Quran. Wallahu a'lam, permasalahan hidup kehidupan dan kematian tergantung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agama senun, Islam senun aran agama. Saq aran agama Islam, saq beraran Islam nu iman, Islam atau syariat, tauhid, makrifat, ihsan. Nah, mun jari iman Islam senun, ndeq napaq Islam pada syariat doang, araq leq pada tarekat, pada hakikat. Lamun Islam pada syariat tiang pelungguh niki wah selapuq tetaoq. Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahillah. Ite junjung selapuq ruen saq tesuruh siq Neneq atin gawe. Gawe ape entan saq tesuruh. Nah, entan saq tendikayang, entan saq tebaos, entan saq teperentah untuk melaksanakannya. Nah, ape siq tegawe zahir dait batin, ndeq napaq zahir doang, ndeq napaq batin doang. Nah, artinya syariat, tarekat, dan hakikat. Ie entan tegawe no. Nah, wajtinabu nawahillah, dait adeq jauqang ape juaq entan saq tebalaq tetegah siq Neneq. Nah, meno. Nah, ie teparan aran Islam pada syariat. Leq undang-undang, syariat nu bahasa Arab. Leq aturan. Nah, no, leq awik-awik lamun care bahasa Sasak. Nah, undang-undang bahasa Indonesia, awik-awik bahasa Sasak, syariat bahasa Arab. Nah, kita paham. Nah, meno. Wah senun Islam pada tarekat, ndeq naraq lain kadang jari berbagi adeq serah diriq ite senun ojok hukum Allah Ta'ala. Apakah hukum senun anu demen te atau ndeq atau meriq te? Nah, meno. Ane ite senun piaq sehat siq Neneq. Ya, alhamdulillah. Tican sakit siq Neneq sabar. Dong meno. Nah, itu. Saq telu adalah Islam pada hakikat. Mbe ie, ite seni pun juaq kenhadan diri kepada ape saq tipain ite seni dalam hidup kehidupan. Ape ite jari dengan sugih atau jari dengan jeleng. Nah, meno. Apakah ite seni jari dengan seneng atau dengan susah? Nah, sengaq nike tetap. Anu, nike naq dayu paye ite jari neneq dang oleh, saka meno sai naraq mele sakit. Ndaq araq. Nah, selapuq ite seni mele seneng, mele demen. Yang kedua adalah masalah iman. Iman pada syariat mbe ie. Amantu bima jaa bihir rasul. Nah, aku wah sadu ojok ape yaitu agame. Jaa telah datang bihi dengan agame seno ar-rasulu oleh Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ojok jin dait manusie. Nah, dening joq anget agame nane side-side Nabi silaq. Dening ikuti beragame maraq, nah, agame saq jauq siq nie, yaitu agama Islam. Nah, meno. Nah, wah seno iman pada tarekat, mbe ie, ndeq naraq lain tiang pelungguh niki percaye. Hukum neneq seno, keputusan neneq nu ndeqne tao berubah. Nah. Ndeq tao berubah. Nah. Nah, ie pun ite seni ndeq tekanggo saling calon ateang. Ndeq tekanggo saling meriq. Ndeq tekanggo saling zalimin. Nah, sengaq irup mate ite seni teatur isiq neneq. Sugih jeleng ite teatur isiq neneq. No. Laguq ite kadang-kadang lueqan pade saling ngatur, saling tantuan, saling talun ateang kance semeton. Nah, jarang dengan saling talun ateang kance dengan lain. Kancen semeton, kancen saling tantu, saling tantu yang padahal pada tantu bagi si inaq amaq. Nah, pusaka, kadang-kadang ndeq pusaka inaq amaq nu jeleng, pada dan ndeq men maraq mauq. Laguq demen tican sopoq semeton anu bau tican araq rezeki si neneq. Masya Allah. Mun tipaq ambil-ambil temete dia aja no. Tipaq mele piang dengan pitenah. Nah, no, dia nem kanggo. Nah, ini. Jari ite senin adeq te berhukum isiq hukum neneq, ndeq berhukum isiq hukum kemeleq teme. Nah, no. Nah, adeq ite senin putusang ape no. Nah, no. Adeq saq, ape entah saq tejariang siq neneq no, adeq tengiring suke, nah, rele, seneng terima. Nah, no. Ie teparan aran iman pada tarekat. Nah, no. Iman pada hakikat, yakni bahwa hukum Allah Taala seno ndeq tao berobah. Nah, ndeq tao tetukah. Ni. Ndeq tao tetukah. Nah. Nani ite jaq kaken anu solah, anu mateng. Uli ite seno tao mateng kan. Araq batu nane kelor sie ni, ne tao paeq. Ini nak betukah nane. Dengan saq kelor gule nun, ie tao barsen sie. Taun. Nah, nu suatu contoh. Nah, sangkan ndeq wade dengan maling ngemegang doang ini yang ngipin mau bauan. Laguq peringet deh. Nah, peringet deh. Ndeq nie unin agama meton tie unin kene. Mati syukur ndeq uwah. Engka meri ini engka anggu. Nah, ni mode meni tepati wong kande mendengar. Ini kanggo. Nah, itu. Sudah itu yang selanjutnya tauhid. Nah, tauhid pada syariat ite senin Nabi tengiring esaan agungang pesekiq. Nah, pesekiq neneq leq aran, leq pire-pire sipat, dait pire-pire pegawean, dait leq zatne. Nah, nu teparan aran tauhid pada syariat. Hangkan kanggo araq dengan beraran Allah nu, harus Abdullah, Ridwanullah, nimu Allah Jibril ni paranana. Kanggo nu. Ade naraq Abdul tu. Nah, mun aran malaikat, para malaikat Jibril, Mikail, Israfil. Araq naran Jibril, manusie leq semawaq. Nah, ni salaq gati nu bapaqan. Nah. Nah, niki kadang jari nabi ambil. Nah. Nah. Nah, ni tauhid pada tarekat mbe ye semakin tingkat. Ite seni wajib tetepang. Ndeq tekanggo, ndeq tetepang, ndeq tekanggo yakinang. Segale sipat dait pegawean makhluk seno, nah, kadang jari berbahagia, ndeq naraq lain adalah ye taoq sipat dait perbuatan Deside Allah. Sengape? Ite seni la haula wala quwata illa billah. Nah, dong meno, dakaq meno taoq sembah neneq. Lamun ndeq tulung si neneq. Nah, taoq ne lalo sembahyang nane tempoh sembahyang tu masjid. Nah, taoq ne lalo sembahyang. Lamun ndeq tetulung si neneq. Tekan japun ni lamun tebace sembahyang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Eh, neneq kaji, pelenge de kaji, kaji sembah. Dait pelenge de kaji, kaji tunas tulung sembah side. Nah. Ape lain neneq saq sembah dait saq tulung tenyembah no? Ye sekeq. Nah. No. Demen tempoh kene hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah. Araq nonton kene nggih, ye tang lalo uduq julu. Araq. Araq, ndeq naraq daye, ndeq naraq upaye, ndeq naraq kekuatan melainkan dengan Allah. Nya. Nah, laguq nane araq beketuan laun leq angen. Tekan araq manik neneq sekene. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah yansurkumullah wa yusabbit aqdamakum. Kan araq manik neneq saq menun Pak Haji. Nah, nding kanggo belawanan manik neneq kance manik neneq. Nah, Eh, dengan saq beriman, base Neneq. Yen kamu pade tulungaq Neneq, base Neneq. Ane coba. Eh, dengan saq beriman, base Neneq. Yen kamu pade tulung Neneq, mustin kamu pade ye tetulung siq Neneq. Dait yen tetepang pendirian, tetepang keimanan, base. Laguq taon tetulung Neneq, lamun te ndeq tetulung siq Neneq, tulung Neneq. Mae boyaq leq manik Neneq. Wa man nasru illa lillah. Ndeq naraq jenis penulungan lekan saipun juaq, melainkan lekan Neneq oleh penulung seno. Nah, aduh, anda kak menu hebat. Anding di aku angkat. Tulunge kanak kenu mati. Wah, enak kena Neneq jari. Hah? Kanggo tekene menu laguq ati ni wajib kita sini beretika sebenar tak semuni jaq. Masya Allah, untung Allah Taala ican kangen. Tulung, selalu tulung kanak kenu. Kadi apa ya jari ni? Empas nasi motor dulu. Nah, begitulah entan temuni. Nah, pade senane ada. Andai kan ndeq jok dokter nu ya mate ku ni. Mereka di dokter nu jadi ni. Nah, syarat sebab dokter senu lain ko lalu. Padahal keluwe lain ke jok dokter nu ndeq, jok dokter nu ndeq. Mu, alhamdulillah, mu dokter nu lain. Coba poce syarat, ampuk tican sehat siq Neneq. Coba kamu tu lain. Dong menu, ni mu rekeng ke Neneq. Jari apa kan? Dokter nu jari Neneq. Syirik tenu. Ha? Sengaq napi? Iza maridtu fahuwa yasyfin. Base Neneq. Apabila sakit ni, zat saq aran Neneq nu ye selahang. Ndeq tuah selahang siq sai-sai. Nah. Nah, kamu nu dokter nun, ape irup meh saq kadu nun. Nah, ape ilmun-ilmu ni? Tidak. Nah, ilmu ndaraq bedoen kita ni, kadang jari selapuq ndeq ndaraq bedoen, ndaraq. Ilmu ndeq tebedoe. Nah, silaq kemeleq ndeq tebedoe. Pengitaq ndeq tebedoe, perengah ndeq tebedoe. Selapuq nenu adalah milik Allah, titipan Allah, ojok ite pade. Ye pun ndeq khianat leq titipan Neneq. Nah, la takhun ala amanatillah, base Nabi. Kendeq pade khianat leq titipan Neneq. Nah, beng tepengitaq ni, tu kadi pengitaq tiaq masih den. Pitaq lalu ninte dengan mandi. Ni te kadi perengah saq beng metiaq, lalu tegete dengan ngumpet, dengan benyanyi. Coba Quran tedengah di pengajian. Dong keruan. Ya. Nah, meno. Tebeng tican isiq Neneq. Nah. Ime. Ni keruali meganggam baik anu dengah. Nah, itu enggak benar. Nah. Tauhid pada tarekat mbe ye. Nah, ane wah tebarun. Tauhid pada hakikat mbe ye. Ite senin adeq tengiring gamaq. Tetepang bahwa wujud hak Allah Ta'ala juaq. Tidak ada lain yang berwujud, hanya wujud Allah. Nah, jangan napi. Mbe-mbe anda ngalikat, di sana ada zat yang bernama Allah. Ande-ande araq Allah Ta'ala, tao araq apa-apa seni. Nah, ni contoh nah ni. Nah. Nah, ni kan araq aran gabah. Nah, araq aran pare. Nah, masih langsung pare nu siap piaq jaje. Ni lalu eler. Lalu keler juga atau tujak. Apun sugul leq gabah nu atau leq pare nu? Beras. Nah, bayangkan ya. Nah, mu beras nu nane coba lalu ke tepung. Nah, mbe tao beras nu nane apa jari? Tepung. Kanggo ne kene beras. Kanggo. Nah. Laguq jelas. Nah, wah beras oleh tepung nu. Tepung nu. Ya, tepung beras. Nah. Ye putih te sini teparan aran panjak Neneq. Han. Nah, panjak neneq. Ndeq tuah tekesne panjak inaq. Panjak papuq. Panjak neneq. Nah, namun ane jawab tepung seno. Boyang, lendong, apa aranne, daun nyiur, liset-lisetan. Pincuk ke. Boyang daun puntiq. Pelek anu meno. Pincuk ke meno. Solah dan gunting. Nah, ini satu contoh dua ni. Nah, julu dia. Kolo itu, nah, sopoq behak tu kolo ini aneh. Nah, cuma lainan takaq doang. Araq betakaq siq di nyiur, araq betakaq siq daun puntiq. Nah, mu tepung jangan aneh aduk ke, sopoq mu tumpah. Nah, tipaq to leq lendong, saq belendong siq daun nyiur no. Nyiur. Nah, penoq no tumpah aja saq belendong siq daun puntiq no. Deme nak masak nane apun ini parah ne. Saq belendong isiq lendong, isiq daun nyiur no cerorot dong, cerorot ini parah ne. Saq belendong siq daun puntiq no jongkong ini parah, padahal pade ntan tepung. Mbe taun tepung nu nane? Hah? Cerorot de jongkong. Lain takaq, lain aran. Padahal isi pade. Nah. Nah, lengono. Saq kedue, contoh si kedue. Nah, nih. Giling isi botol. Nah, jelandak. Nah, boyang penggirik. Nah, pelangkit, peliset, sengkit. Nah, kaki uah. Dorong ke simen karing, bulet. Ih, bulet. Mempeliset ke mantaran ke balu. Hah? Pade nane ni coba potongan lain. Nah? Nah. Ape naran saq baruq tegirik-girik entane nu? Tarik. Saq tepemenuk-menuk, mau tepiang ke balu nape? Kali adem. Pade entan tepung atau ndeq? Nah. Sampi kau pade ntan oleq neneq di site atau ndeq? Ite saq jari jin dit manusie, dit jin dit manusie, pade leq neneq atau ndeq? Sama seperti jongkong saq de cerorot oneq. Hah? Aneh. Ape ente wade nane jongkong seno siq cerorot? Hah? Padahal pade uleq. Ape hukumne wade? Nah. Seno. Nane mu yang saling wade nane. Aruh aku solahan siq kamu. Unin kali adem. Aku menyan siq kamu. Unin tarik. Pade ntan tepung atau ndeq? Pade ntan. Nah, ini. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga, nah, meno. Aruh, ningka anak ni, inaq, oh, meh. Nyak aku pun. Tipaq pebulet-bulet, keno piang enak, potongan sampi. Piang cotak potongan sampi, piang ke kentok potongan sampi. Meh, goreng inaq, oh. Goreng. Araq semeton sekian, aku jamas piaq lolong kayu. Lolong kayu, lolong piaq, potong-potong daun-daun. Nah, nih. Ni mah potongan sampi, araq potongan kayu, laguq pade oleq tepung. Nah. Nah. Ini suatu contoh. Mbe taoqn tepung nu nane? Tuleq kayu seno, dait tuleq sampi seno. Laguq bani ne kene tepung leq sampi seno? Ndeq. Bani ne kene tepung leq kayu nu? Tidak. Nah, inilah syahadah sehingga ie pengicaq. Nah, meno. Araq nane tepung seno saq jari ape ne teparan nu? Saq jari kaoq sampi baruq, daging saq baruq nu araq. Mbe oleq asat? Oleq beras. Begitulah alam makhluk ini. Nah, ini. Jari lamun meno nane, gabah ibarat zat Allah. Beras adalah ibarat Nur Muhammad yang namanya Nur Zat Allah. Tepiaq jari tepung, tepiaq jari makhluk alam sane. Ye pembase Allah Taala, "Laulaka ma khalaqtul aflak." Ande ndeq kerana kamu, lekan kamu tepiaq segale sesuatu ni Muhammad, ndeq kapiaq. Sila. Itu satu contoh. Ye pun ndeq tekanggo besiaq, lebih-lebih kancen Islam. Nah, soal salaq keliru wajib ndeq naraq manusie ya tetep kena ya ndeq salaq leq dunie ni. Nah, berembe-rembe kali, berembe-rembe kesalahan. Nah, salaq senoq ni saq temaapang. Dakaq menu aran salaq aran dengan maapang kekenaan. Lah, maap tati dah saq wah bang mekepeng milu nau. Aran. Ayo bayangkan. Jari kesalaqan, ye temaapang. Dait ye tendengin maap. Ndeq kesalahan. Neneq kaji, kaji sunat maap, tak sesembah menu. Araq dakaq menu bedoe menu. Nah, coba temikir. Apalagi pajen Islam, walaupun berbeda tuan guru, berbeda keyakinan, berbeda paham, hatta kance luar Islam pun wajib telamun dengan Islam patuh akor. Bahkan kance bawi basong dan bumi. Nah, aiq saq niki. Sengaq itu wajib terjaga ukhuwah Islamiyah, wajib terjaga ukhuwah basyariyah, dait wajib terjaga ukhuwah wataniyah. Nah, eno. Nah, laguq napi sebab mangkin dengan Islam lueq besiaq kance Islam? Sengaq wah ntaq tepelagaq isiq setan. Nah, lamun setan anu pendaq tesembah isiq dengan sembahyang. Sengaq ite kelueqan tesembah setan, ndeq sembah Neneq. Han. Nah, meno. Coba teleq Yaman, teleq leq Irak. Nah, engkan terjadi leq Lombok ndaq meno. Sengaq lamun teperang, lamun tesaling anu no, ndaraq ndeq susah. Ya lalu mete susah, ndaraq putuq bum ngempok. Bedin, baru nada kebir berembe anu. Nah, baru na bekelor. Burung tao pelain. Ndak-ndak. Ih, seri. Seri tu, ulin, anu, meme sun. Pelain. Mereka mbe anak, yang tao di sekolah. Allahu Akbar, neraka kena pacang kipas ni, ya. Hah? Ni benar panas selalu, dia keras selalu ni. Anu dia apa? Balon tiang. Balon tiang keras selalu ni. Hah? Aduh, ane mulai menung sabar deh. Ngadeng-ngadeng ane si Pinati. Nah, itulah tauhid pada hakikat. Angkaq ndeq tuade pegawean batur, maton jari nggih. Lamun tuade pegawean batur, base Nabi, ndeq tekanggo mati te seni. Lamun te ndeqman gawe pegawean batur seno. Nabi bebase lamun care bahase Arab, "Man ayyara musliman lam yamut qabla fi'lihi." Base Nabi. Sai-sai wade pesu pegawean sopoq dengan Islam, ndeq kanggo mati dengan seno lamun ndeqman gawe pegawean saq wade no. Nah, ne nekah. Nah, tiang sampun tang buktiang, base Neneq ni, base Nabi ni. Nah, abah tiang laeq girang tuade. Entan saq tuan guru jin, tuan guru bakeq, tuan guru gambelan. Ya. Ngone-ngone dengan saq wade niki kadi ndeq begambelan, ndeqman mati. Alhamdulillah, unin angen tiang. Nah, kan, ndeq tuade. Lamun teraosang hukum, kanggo ente. Oh, ni haram, ni haram. Kanggo. Ni mau wade pegawean dengan. Ini kanggo. Doa terserah dengan, maka ie te banceng keneng. Nawan seno terus makrifat kadang jari berbahagia pada syariat mbe ye. Ndeq naraq lain tiang pelungguh niki adeq tengiring kenal ketaoq Allah Taala seno. Nah, meno. Entan saq suci, bersih, mones, agung, dait adeq ketaoq ite senin Sah, batal, halal, haram, makruh, mubah. Adeq ketaoq hukum kene. Nah, no. Lamun te ketaoq hukum senuq kendeq tepade gawe, lamun hukum senuq tebalaq te. Lamun teperintah wajib tegawe. Meno. Ye kene hukum apa nama, makrifat pada syariat. Lamun makrifat pada tarekat mbe, adeq ketaoq apapun saq terlintas leq dalem angen. Sai naq ketaon angen batur lamun di ite sendiri ketaon angen. Apa demen Allahu Akbar. Mudah-mudahan aku seniq ne teparan dengan saleh kuninangan. Ai ya Allahu Akbar. Laguq ngone-ngone musampi kau jaran bebek lai. Nah? Nah? Pengirik dengan nine, mumpung madu, madu ndoan jari neneq. Allah. Madu ndoan sejuta. Nah. Ane nu jandara kenane sembahyang, gak mana jari selapuq. Semame saq pemadu senine, Allahu Akbar. Senine saq sengari nendang naik segi. Senine saq sengari, tak tahu. Ya ini bae di besiaq senine ane. Coba te neneq doang angen. Nih, senine nih sekat lalu angen-angen neneq. Hah? Sok muraq neneq dah sepemadu. Baru muraq ian doang, kamar-kamar, wantak. Allahu Akbar. Dengan papuban lo, papuban. Ah, nendek ni, nih. Belaku seang haram hukum diganggu. Nah, sekarang baru ngeraji ini hukum ini diganggu berubah. Nah, ane telengah ini dari nenek. Nah, no. Nah, dari searah napi aran no mengenal Allah Taala lintasan saq leq dalem atin seni riak, takabur, sombong. Ah, aku paling tao ndaraq tawanan saku nyangan. Nyalaq tenu. Ganggu. Yang terakhir makrifat pada syariat, pada hakikat ni naran adeq tebersih te seni. Nah, engkah tepandang, pandang, nah, selain siq Allah Taala, adeq tepandang zahir seni, ie tepandang batin, batin senuq, ie tepandang zahir. Dong meno. Nah, yang putih te seni tendikayang siq Allah Taala, wal awwalu, wal akhiru, wal zahiru, wal batinu. Nah, neneq senuq ie paling julu, laguq julu neneq senuq ndeq bedoe penembe. Wal akhiru, neneq senuq paling muri, laguq ndeq bedoe penutuq. Nah. Nah. Wal zahiru, nie saq nyate. Nah, laguq ndeq pedas. Nah, wal batinu, ie saq ndeq sekitar, laguq nampaq. Aneh. Laguq araq anu kan. Nah, dia contoh, nah, nih, nah. Tangkong sandang luah ni, besopoq ni sandang dalem ni, atau ndeq? Tao ni pekeli ni? Ndeq tao. Ane pekeli tangkong sandang dalem nu, di sandang luah bae. Tao ni? Nah, dong meno. Ie mepandang zahir pada batin, pandang batin pada zahir. Ie pun zahir syariat itu jadi hakikat, hakikat itulah syariat. Ie pun ndeq ganggu tepekelin. Lamun pekelin syariat dia hakikat, berarti bekelin iyyaka na'budu dait iyyaka nasta'in. Ane paham eno? Memang kembe de menara betarekat, mun tao naran hakikat, makrifat, mungkah tegetih pade sembahyang. Pade puase. Mbe bae ton dait peguruan. Nah. Ane telengah eno. Nah, wah selesai wani. Nah, nane karing rukun Islam. Paham. Nah. Jari rukun Islam senun, agame Islam senun, araq pire kelueq rukun Islam? Ndeq naraq dengan ndeq ketaoq. Karena koteq doang paut taoq. Rukun Islam lagi meh. Sampai beri Tuhan. Nah, nah, araq ndeq taoq, paut-paut apa lagi sanawiyah aliyah yang diceket. Nah, ngeno. Mana dia? Syahadah, salat, zakat, puasa, haji. Nah, no. Syahadat pada syariat mana dia? Nah, telu masih ni ya syahadat. Nah, lamun syahadat pada syariat mbe ye? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ni ucapan pada syariat, pada aturan, pada undang-undang. Titi tate. Nah, laguq mangkin ite saksiang pada etekat kari. Ape entan angen-angen saq araq ni, ndeq ite saq araq. Nah, lamun meno, syahadat pada tarekat ndeq naraq lain, tiang pelungguh niki yakin segale perkare saq tegawe. Nah, isiq sai? Isiq makhluk kene masih tiang pelungguh niki ndeq naraq lain terbit lekan Nene. Nah, sila. Ini kadang-kadang berbahagia. Sehingga ite ndeq tao begawe. Begawean. Dait ite ndeq bedoe angen. Lamun te ndeq tekoloqang angen. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Ndeq naraq pade bekemeleq lamun ndeq tekebeng kemeleq isiq Neneq. Sengaq Neneq sipat kemeleq. Nah. No, kadang jari berbahagia. Ha? Laguq apik. Laun ndaq saq maraq misal buaq gon. Nah. Buaq gon. Nah. Sai tamaq aiq ulet tu dalem. Buaq gon saq side no. Dait buaq nyambuq aiq, sai kole angen teres tu dalem. Lah mulu seruet, rekok-rekok te bulet tu dalem. Nah, inilah di hati ini, anak jari kadang jari yang berbahagia, araq due loang. Nah, araq loang saq teparan aran loang lammatus syaitan, saq kedue teparan aran lammatul malaikat. Nah. Sopoq taoq, tiliq ati taoq. Tiliq dalem dirin ite, tiliq daden te ni. Nah, lamun tetiupang siq malaikat, fayahmadillah, maka adeq ucapang alhamdulillah. Berarti ite tedorong isiq malaikat gawe pegawean saq tesuruq isiq ne. Lamun tetiupang ati seni berangen gawe pegawean silingi, ta'awwadzu billah, minta tolong kepada Allah. Berembe entan adeq tejauqang ndaq gawe pegawean saq tesuruq tegawe teliq dalem ati seni suatu kejelekan menyimpang dengan Al-Quran dan hadis sebagai perintah Allah. Itu namanya lammatus syaitan. Lammah bahasa Arab. Bahasa ite tiupan, bisikan, bisikan. Nah, meno. Gawe ini, menitan. Ajah ante. Nah, ie pun ceketan setan ngajahang isiq malaikat. Nah, coba. Berembe entan tao loq pikiran dengan senun, ganja senun, piaq jari ruti. Adeq saq pecat laku. Dait ndeq ente curigayang isiq alat negara. Nah, laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Tahu. Eh, eleq inu anak jari inu. Jari ni bayar angen belanja keteler sudah ruti inu. Ruti itu piaq kan. Nah, coba bayangkan, ruti bernaos negara nan. Allahu Akbar. Anak kapik-kapik. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, itu syahadah pada syariat. Lamun syahadat pada tarekat mbe ye, yakin pada segala perbuatan hamba itu adalah datang dari Allah. Nah, no. Perbuatan lekan Allah, lin datang. Nah, no. Laguq inget maraq tu saq baruq niki. Allah Ta'ala tidak pernah dia akan memberikan suatu perbuatan yang jelek. Nah, laguq nane mbe leq dateng ulet senun, tu, leq dirin sendiri, ye tak tahu. Nah, meno. Saq ketelu, syahadat pada hakikat. Hilangkan semua yang berwujud yang ada ini. Tidak ada yang ada. Hanya yang ada hanya Allah. Nah, ye pun wajib ite seni saling hormati. Wajib saling hargain. Wajib saling tunah kangen. Sebab napi? Nah, basen Sayyidina Abu Bakar, "Wa ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullaha fihi." Oh, aku ndeq ke gitaq segale saq araq ni, melainkan aku gitaq Neneq leq sesuatu saq araq no. No basen Sayyidina Abu Bakar. Tu leq dalem sopoq kitab hadis namanya Jami'us Sahih. Nah, Sayyidina Umar jaq pongkatne, "Wa ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullaha ma'ahu." Aku jaq ndeq ke gitaq ape saq araq ni, melainkan aku gitaq Neneq jari kance. Nah, coba. Aku ndeq gitaq lendong cerorot nu, melainkan tepung jari isi. Ada pun. Nah, ini. Nah, itu satu contoh, ya. Nah, no. Ada sepatuh irup di dunia ni, engkah tas kedi-kedi. Mele pade besiaq, kedi-kedi. Mele saling natiah. Mele saling tabok. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, no. Nah, kadang jari berbahagia. Nah, lamun menu Allah Taala seno, kadang jari berbahagia. Ahadiyah tunggal. Ndeq naraq due Neneq seno, ndeq naraq telu. Araq sekeq. Ie saq leq tiang, ie saq leq pelinggih. Nah, laguq tiang jaq taoq maraq ruen, tiang taq ruen. Pelinggih te jaq taoq maraq ruen, pelinggih te jaq taoq maraq tepung baru, cerorot jaq taoq maraq ruen cerorot taq jari. Maraq toto jongkong jaq taoq maraq ruen jongkong taq jari. Ie taq aran. Surati ka surati asma'i, basen Deside Allah Taala dalem hadis kudusi. Rupaku seperti rupa beberapa namaku. Nah, nah. Nah, itu kadang jari berbahagia. Nah, ie ndaq girang sakitin batur. Nah, Nabi laeq araq dengan Arab, dengan gubuk nu repuq nu. Oh, lemaq Jumat saq dateng jaq melet karan tokol deket Nabi, yo ni laguq nu kejaoq tu bale repuq. Kemancan tamaq onten, mancan mandi raos, mandi Jumat, lampaq dateng tu telat, toh penoq masjid. Wah, penoq masjid ni, ndeq bau. Lemaq aneh. Lemaq menu masih jauq ande gelingarat malik. Mancan uleq mandi, udah tentut lah. Ngonen-ngonen. Ye bayangan aro lemaq jaq sepin ati. Ketelat atau ndeq telat, atau penoq jage masjid. Tade kemauq doang tokol tu. Akhir entet tu. Dateng tu penoq, aro mun lengkah batu. Mauq untuk pungkur Nabi tu tokol. Dia minta baca khutbah Nabi. Apa bahasa Nabi? Ra'aituka tatakhatta riqaban nas. Aku gitaq kamu lengkah tuak-tuak batu ron. Aneh kan dia? Pakat azak kamu nyakitang, batin. Tuding neno. Man aza musliman faqad azani. Sai-sai sakitin sopoq dengan Islam, berarti ie sakitin aku. Ape hubungan Rasulullah dait sopoq dengan Islam? Nah, menu. Sekeq Islam ni, apalagi due telu telas lapuq dengan Islam sakitin. Nah, man azani faqad azallah, bahasa Nabi. Sai-sai sakitin aku, berarti ie sakitin Neneq. Ape hubungan tite dait Neneq? Aneh. Nah, coba temikir, mai. Setiap manusie saq irup ni araq nyawe atau ndeq? Nyawe nu sai? Rasul. Nah, setiap manusie saq irup niki apakah tidak hidup ndak? Irup, ape sih irup? Irup, irup sinu sai? Allah, ayo. Ini. Nah, uli lamun wah mate, jaq nane naraq nyawe ndeq tiru, pe jaq terserah ya talet te wah. Beng bason terserah. Nah, laguq sai irup nu ngipin dose, itu dia. Nah, ie pun ndeq tekanggu ite seni, kadang jari berbahagia. Piaq masjid deme naran wah toaq masjid senu, mu yang saleh, mun sedaq gedor, mu gedoran masjid mun kembil tak getih kadu tumput rurung. Nah, Mai, ite seni nane lamun temate. Tebile siq nyawe ditiru. Mengkecek ke bae mekadi beng baso, berembe. Nah, sai salaq? Ape salaq mayit nu atau ndeq? Ndeq. Sai salaq? Ite saq irup, ie salaq, berdosa. Masjid saq nu teteteh nane jok toilet rurung jari penumput rurung, ndeq salaq masjid. Ite saq salaq, berdosa. Hayo. Nah, gampang doang salin masjid, laguq nu selapuq lin teteh. Nah, coba pikiran di diri tidan. Nah, ngono. Ya, talet, jage teteh, jage masjid seno, terserah. Dia tidak berdosa, ndeq salaq. Laguq sai saq salaq, ite. Nah, sehingga yang memutuskan adalah kita yang hidup. Nah, mu salaq entan tegawe dengan seno, saq ndeq naraq dose bandeng. Nah, mun teteh, masya Allah. Kangkaq nane ape salaq? Kan, salaq engkanak saq te, ya, ape, saq jari lekan persetubuhan zina itu tidak. Ndeq nekanak zina nu, ye salaq. Inaq damaq saq berzina, ye salaq. Nah, mun ane salaq, engkanak saq anak zina, seno teteteh, ndeq salaq. Dengan saq neteh nu, ye salaq. Ane. Coba bayangkan. Contoh soal. Nah, ini dengan beragama Hindu, dengan beragama Islam, ape beragama siq luar Islam, merariq, bedoe nanak. Nah, bedoe nanak. Mu anak bersaling cinta, dait anak dengan Islam. Nah, secara Islam ndeq sah pemerariqan. Ndeq nanak. Coba bayangkan. Wah, seno nane ni. Nah, dengan Islam, merariq gacen. Tame Islam. Ape hukum kan asal kance merariq itu? Orang Islam. Solah atau ndeq? Solah. Halal atau tidak halal? Nah, bayangkan. Nah, ini suatu contoh. Contoh. Nah, ye pun ndeq naraq dose, ndeq naraq salaq. Anak zina seno, saq salaq adalah ibu dan bapaknya. Nah, ini. Ampun merariq nane anak zina seno. Nah, laguq jari wali ni sai, walinya adalah wali hakim. Dia tetap anak zina, laguq anak nengkah jari anak zina. Ini dia. Itu suatu contoh. Contoh. Anu. Itu hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, mu kembeq nampuq zina muni. Lamun base ite ape ye kene zina nu? Nah, zina nu base Arab. Mele pade mele kene, demen pade demen. Demen pade demen, suke pade suke, mele pade mele. Nah. Ye pun ndeq berdose ojok kance, saq kance bareng mele nu, demen nu. Nah, laguq nane lamun araq dengan nine, mun tepaksa isiq saq mame ni, ni ndeq mele. Nah, meno, maka dengan saq mame niki berdose jok dengan saq nine niki dait Allah Taala. Nah, laguq nane saq pade mele, pade mele ni mu pade demen, neneq doang ni berdose, ndeq berdose jok kance nian. Han. Nah, ye pun tobat terus, terima tobat si nane. Laguq lamun dengan ngumpet jaq nane, wade dengan. Nah, dengan saq wade mele tewade atau ndeq? Ndeq mele. Sili atau ndeq? Sili. Lamun ndeqman ndeq ngampun maaf dengan saq ngumpet ni, jok dengan saq ngumpet nu ndeqman tapunang si nane. Masya Allah. Hah? Nah, ye pun sukahan tampunang pahaq dose saq berhubungan kance pade manusie ketimbang dose saq berhubungan dait neneq. Han. Ni orang kadang-kadang tuan guru menumpat. Wah, elah neneq ngampun jok tuan guru. Eh, tuan guru, wah, kerasa metu into. Meni, meni kerasa, meneq maaf, au. Alah. Darah. Darah. Entah. Limpan ini semen. Hah? Oh, tiang jande lah. Wah, kerasa metu tuan guru. Wah, ngumpet kelajarin tipan. Dari maaf nih. Eno. Laguq ndeq tuah raosang lenge, raosang ke solah. Laguq ngumpet seno ndeq paran eno. Nah, apalagi lenge malik. Fitnah liblai. Nah, no. Nah, itu namanya syahadat pada hakikat. Inilah rukun Islam saq pertama. Nah, rukun Islam yang kedua mana? Salat alias sembahyang. Nah, sembahyang bahasa Sasak, salat bahasa Arab. Laguq lamun secara lugawiyah, salat artin hubungan. Nah, hubungan. Nah, hubungan dengan saq berhubungan, dait kancen saq berhubungan, saling ketaon atau ndeq? Bareng atau ndeq? Nah, ini dia. Nah, laguq sendeq teman ite seni bicaraang masalah salat, nah, tebicaraang masalah andang. Nah, kiblat. Nah, kiblat arah andang tesembahyangan nu araq pire? Nah, paling kurang telu. Paling sempurna empat. Nah, pertama, teparan aran kiblat syariat. Andang awak. Nah, awak seni mbe andang? Ka'bah. Al-Ka'batu. Al-Ka'batu nu bahasa Arab. Lamun bahasa Indonesia, bangunan empat persegi. Nah, ie aran Ka'bah. Lamun bahasa Indonesia. Nah, Al-Ka'batu bahasa Arab, bahasa Indonesia adalah bangunan empat persegi. Ie kegaluh, ie kebelut, ie keganggas. Ie teparan aran Ka'bah. Timaq jari Lombok, timaq bangun menu. Potongan pas, Ka'bah aran. Nah, bangunan yang murabbaun. Unin toleq dalam kamus. Artinya, bangunan saq empat persegi. Nah, laguq lamun bahasa hukum, Ka'bah nape? Al-Ka'batu Baitullahil Haram. Nah, jari saq aran Ka'bah nu sopoq name. Nah, Al-Ka'batu, anu, Baitullah, yaitu nama rumah Allah, Al-Haram yang sangat mulia. Nu. Nah, lamun care ite jaq bahasa Sasak jaq, bangunan saq potongan merapat. Nah, no wah. Lamun care ite bahasa Indonesia empat persegi. Lamun ite seni, nah, ite empat apa, bangunan saq merapat. Menu, pade kebelon, pade kegaluh, pade ketinggi. Nah, iye anu. Nah, lain lahan lamun bujur sangkar. Nah, no, lain kan bangunan bujur sangkar. Lain apa, empat persegi panjang. Lain, ini jaq empat persegi pade nu wah. Nah, nu. Nah, jadi kene ni. Nah, iye jari andang awak. Mbe taoq nane Ka'bah nu? Tuh, leq Mekah. Woi, tiga mah. Lamun ndeq bedoe kepeng 34 jute, jatuh 37 jute, ndeq dait te. Nah, gambarnya penoq selapuq taun. Nah, laguq asli nenoq to Mekah nane. Nah, mbe taoq leq singan dengan masjid. Nah, coba. Nah, ni hebat nih. Kuasa Allah Taala. Ka'bah bale Neneq. Masjid bale Neneq, bale dengan beriman. Nah, atin dengan beriman, bale Neneq. Nah, coba tame ke jok masjid, bale Neneq te tame. Terus bekeliling di Ka'bah, bale Neneq no dikeliling. Sain keliling bale Neneq, bale Neneq keliling bale Neneq. Ha? Ha? Nah, bayangkan. Nah, lemaq apa pas berangkat haji dengan tu bahas ini. Ini dah. Itu angin. Nah, itu namanya kiblat syariat. Nah, lamun kiblat tarekat, nah, nembe ye? Atin manusie saq beriman. Nah, al-qalbul mu'min baitullah, atin dengan saq beriman no, iye jari bale Neneq. Jari leq atin ni kadang jari die tao tengiring inget Neneq. Sangkaq-engkaq benge kotor atin seni, isi sifat takabur, riya, ujub, sum'ah, gadab, hasad, hubbud dunya, hubbul mal, hubbul jah, hubbur riyasah. Ndeq kole ange pamer angen tadi saq tegitaq bae put mele gawe saq aran sembahyang. Lamun ndeq tegitaq, jaq ndeq care gawe sembahyang. Aneh. Hah? Wan senun takabur, ndeq sombong. Nah, tajah niki kanak, anak kemen tajah. Eh, inaq, ndeq nyuntan dengan sembahyang tie. Wudu, muni umpame, mun sili. Wah, kamu anakku ni. Takut dengan wah pengaji, tawan nie sih. Nie membutuh guru. Ie gawe dulu pengaji kanak, ie dosen berajah. Nah, kena tak wudu tati ni. Namun nak kena-kena, ie jaq ngene tajah isi guru ni, kemeni ngene di kitab, meni bace Nabi, yon. Dong pati. Sengaq saq aran sombong no. Al-kibaru batarul haqqi, bace Nabi. Saq aran sombong no tolak kebenaran. Ha? Bimbing murid dengan lain ni penito jo kena kena. Ora kena kerja tawan guru kamu si aku. Allahu Akbar. Salah tenu. Nah. Wan tenu. Nah. Takabur, riak, nah, ujub. Apa yang kena ujub? Kajumah. Nah, parari ni paling hebat. Nah, ujub pun itu parah. Lamun tajum dia cemoh, mun pada dia sili. Nah, anu, araq dengan tak tahu tajum penuh dengan, oh, ni aja kasar kita kan ya sekitar setengah. Dia kan pola. Nah, coba bayangkan, ndeq kajumah lo mate ne lah. Mate kajumah karing. Nah, nu seni ganggu nu deh. Ingetang nu. Nah, jari ate seni lamun menu anak jari wajib ente bersih. Sengaq ie penyeret neneq. Bahasa Nabi, "Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum." Setuju jati neneq senun ndeq selep di awak, iso beleq ganggas, ganteng, gagah, tilas, solah, molek, ruene saq bagus. Nah, laguq saq mun serep siq neneq adalah aten kamu dait angen. Ape angen tetulis aten? Nah, ie teserep, ie pun wajib bersih. Ate seni. Ndaq bae gamaq lupaq tu inget neneq leq ate seni. Lamun wah ate seni, kadang jari senamian, ndeq inget neneq. Wah tepati siq neneq, ndeq inget neneq. Dakaq jaq bireng kenakar siq sujud percuma, tidak ada artinya. Timaq jaq lengkok, nengke genteng, rangkot, siq ketek tasbih, tidak ada artinya. Kalau hati ini lupa kepada Allah, apa dalilnya dalam Al-Quran? Nah, Allah Ta'ala berfirman itu, "ولا تتبع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا." Dait kendeq bae pade turut dengan saq uwah tepatri ate, tepatri siq neneq. Teserek tekunci ate. Lekan napi? عن ذكرنا, lekan inget aku. Ya, bewe je, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allah, Allah. Ngone-ngone kan kena Allah, Allah, lapah, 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 lapah. Adeq saq teparan, kuat zikir, inget neneq. Nu jaq nyebut dunie teparan, ndeq neman inget. Nah. Nah. Nyebut senu nuli inget, senu ni teparan. Nah, masih. Laguq ndeq bau senggitan saq tesebut tenu, njaq ndeq neman teparan inget. Nah, dakaq unungan. Sai tao berayean dait aran. Ndeq berayean dait saq ngipin aran. Lamun harus inget berayean enane. Nah, apa senggitan? Ruen senggitan dengan kemus pedang. Ah, hebat. Nah, coba aran janane. Apa natu senggitan? Huruf doang, mata ne coba, coba. Tahu na mele. Wah, ini gamaq. Sai na mele, mele aran, no. Tenang ya tahu na bareng di aran. Nah, sange pinaran kata tu bareng. Lamun aran jendara lalu. Nah, tahun sedu-sedu. Fatimah. Coreq araq satu satak kene Fatimah. Rancolek sedut ini. Tula. Allah, Allah, Allah. Tuli. Coleq colok. Cet. Ade kosong kenapa? Nah, Allah Ta'ala ndak bisa mati, Allah Ta'ala ndak bisa sakit, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa terbakar. Hah? Ni mengkem bila lamun sedut lapas Allah, ane kosong, neneq. Nah, ini tolong kadang jadi berbang ekat ini sangat penting. Demi untuk tauhid kepersatuan dan kesatuan. Dong meno, kadang jadi berbahagia. Nah, laguq ndeq pikiran lalo leq jogang ya. No. Hah? Nah, bener. Nah, jadi saq teparan aran syahadat, ape ni teparan anu baruq ke kiblat syariat Ka'bah deh. Nah, kiblat tarekat kadinane ate baruq kan? Nah, ate, anggap bersih ate. Ape side penting kadang jari mujahadah dait riyadhah. Nah, mujahadah dait riyadhah. Nah, ape ne perangin? Perangin kemeleq saq lengi-lengi leq atin. Nah, al mujahidu man jahada hawahu, manik Deside Nabi. Dengan saq teparan aran mesiat perang adalah dengan saq perangin kemeleq ne mesaq. Inilah yang teparan aran sejati dengan perang sabil. Laguq ning kembe lepung ku bedin. Mu pade Islam. Taek kapal, wuh, teribung, plok, anak dengan. Araq dose anak dengan. Araq. Dose doang pade gawe nu dengan-dengan syekh-syekh saq tuleq Yaman nu. Syekh-syekh saq araq leq Mekah nu. Nah, ini lalo dah dengan tu Yaman. Ape hubungan nie dengan Yaman? Ape hubungan nie dengan Iran? Nah, cobalah mari. Nah, meno, laguq ane puro-puro pega-pega, dah kurang ini sin dunie. Pokokne ite doang deh. Nah, dengan angkat jaga di wanita tu jaga si dengan. Ah, usul Indonesia endah. Gitu. Zaman Indonesia apa itu kirim apa-apa itu gede. Gaya-gaya Lombok tu presiden mana? Hah? Pokok naman Indonesia. Makanya dia besiaq dia dengan Malaysia. Mandala gawe nela tu ini buruh. Nah, ndak kalah kan dengan. Nah, itu. Wah, seno kiblat pada hakikat adalah zat Neneq. Nah, zat Neneq senu, nie jari andang tie, muq tinget ie, muq tesembah. Nah, bareng ketondeq bareng tu. Ie pun ndeq kanggo, ndeq sembahyang. Lamun ndeq sembahyang, sai naq sembahyang meneneq saq jari kancane no. Ie pun tekapirang ngediq te lamun te ndeq sembahyang. Nah, ie pun teperintah siq Neneq, "Wa'bud rabbaka," adeq sembah Neneq kamu. Ndeq tuah tesuruq sembah neneq guru. Ndeq tuah tesuruq sembah neneq jelo. Ndeq tuah suruq sembah neneq inaq, neneq amaq. Laguq tesuruq tesembah Neneq saq diri leq araq kancen ti. Wa'bud rabbaka. Adeq sembah Neneq kamu. Niki sekeq, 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 sekeq laguq selapuq engkene. Limut laki jam'i. Nu. Nah, hatta ya'tiyakal yakin, base Neneq. Adeq sembah Neneq kamu. Sengker tetep tempuh tedait isiq mate. Nah, muq Neneq saq baringin tite saq muq sembah nu, kendeq bae padayang. Waktune saq sembah, base Neneq. Tapi base Neneq, "Wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Nah, laguq ni Allahu Akbar, guru senggitah. Allahu Akbar, madu senggitah. Allahu Akbar, open senggitah. Allahu Akbar. Nah, muq saq aran sembahyang nu nape jaq kene sembah? Sembah artinya puji. Yang artinya satu. Puji seno sekeq. Nah, saq muji nu, te saq muji nu, ie taoq saq tepuji nu. Si saq muji no, ie puji. Ane. Nah, nanu. Laguq saq aran setan, masya Allah. Nane kaji sapa. Nah. Ie pun lamun ndeq khusyuk, gamaq keluar apa aran, keluar anak jaring kada jaring, anggota awak te seni ndeq khusyuk aten. Man lam yakhsya' jawarihahu la yamsha', lam yakhsya' qalbuhu. Sai-sai ndeq khusyuk, ndeq iniq momot anggota awak entan ibadah sembahyang. Nah, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Nah. Nah, nane ndeq meliset-melaset jaq otak, lalu mate karing. Wah, anda ketuling. Atas, bawah, wah, kanan. Aduh. Nah, naen biji kiri. Nah, terus lamun tengiring sembahyang, ada tengiring berjamaah. Nah, tu masjid. Ndak apa tu masjid lamun te leq balen. Eh, lain lah, mun tiang leq gawah taoq ke jauh li, apa? Laguq ndeq ke sembahyang berjamaah bareng-bareng doang. Laguq ade saq bareng berjamaah besopoq. Nah. Nah. Angka due niat ite ni, ya. Sembahyang berjamaah ni. Nah, ne ite seni kadang jari berbahagia, araq piring kancane tile awak, ya. Nah, coba rekeng. Awak ke sekeq. Nyawe ne pitu. Pire nu, bah? Baluq. Baluq. Irup ke sekeq, pire jari? Siwaq. Siwaq, kancane siwaq. Nah, bareng itu ndeq ni. Besopoq itu ndeq. Iye, separan harus sembahyang berjamaah no. Lamun saq nane bareng berdiri itu berbaris, itu namanya saf. Nuni separan. Nah. Nah. Angkaq ndeq-ndeq. Lamun bahasa Jawa ne sop uni. Sop nu kan lain. Sop uni dengan. Lamun sop nu jaq, lamun sap nu barisan, lamun sop kakenan. Nah, ndong meno. Ini katanya berbahagia. Nah, ye pun ite seni nane, ndaq ite seni sembahyang bareng doang, laguq ndeq berjamaah. Nah, meno. Lamun saran berjamaah nu, sengaq jamaah itu asal daripada jima. Nah, ane lamun bareng di seni, nah, araq demen, eh. Berdiri ke bae, laguq ndeq ke bareng. Ane. Nah, ye kena ni. Nane bareng ye, dateng bersaf, bebaris. Laguq ndeq jamak, berjima, ndeq besopoq. Nane ite seni nyawe te ditirup, didawak besopoq. Nah, Allahu Akbar. Sai jari imam. Iya. Araq kale nirup jari imam, araq kale nyawe jari imam, araq kale makmum, apa aranne, awak jari imam. Allahu Akbar. Mbe juluan nane awak angkat ime, dait nyawe ne. Rembak, mbe juluan nyawe ne angkat ime, ditirup. Rembak nane kembe. Nah, yang betul suruh si neneq warka'u ma'ar raki'in, pade ruku ke bareng dengan saq ruku. Sai kance ruku. Nah, rukun bareng ngirup dan bareng nyawe. Laguq mbe pedah sane rukun nyawe ditirup lah awak. Aneh. Sai naq bedoe, ndeq bedoe awak nane mesti ngisaq nyawe ruku. Aduh. Nah, aneh tujuan. Nah. Nah, ni boya lamun mele gawe ni kitab, aran kitab Asraruddin, aran kitab ni ya. Iya ni Asraruddin aran. Ni kita yang kumpulan beberapa kitab ini. Nah, di sini kalau ndak salah ini sudah 17 kitab dari sini. Nah, memang penuh. Garis kecek. Nah, Quran araq, hadis araq, tauhid araq. Nah, mana ada sesuatu boya aja kanak lemaq tarik. Nah, ndeq telah lalo. Nah, meno. Ente boya Quran araq te. Pire kali neneq kene ya ayyuhallazina amanu di Quran araq. Pire kali neneq kene ayyuhan nas araq. Nah, pire kali neneq kene wallahu ala kulli syai'in qadir. Eh, araq doang te insyaallah. Dong meno. Ane saq molah kanak lemaq. Nah, untung piaq si amaq kelai tu. Kadi jande. Lelak saq beganggam cupi catet boya. Nah, anu kadang jari senamian yang berbahagia. Nah, Tuan dia dah dijulu lah kusang kena. Ya, kena jaq tengen selalu, nah, dia jaq temen, tak ngaji undangan sebar. Maka tamu-tamu temu foto ngawak tidak. Hah? Ha. Nu jaq, enges balik ke lupa bagi. Mene terombok jagi kipas ni deh. Ha, mene terombok lah, masya Allah menaraq rezeki. Amin. Lamun dia araq jule kembe. Ingetang yang tanah ya. Iya. Ha, lawan lupa tu. Iya. إلى حضرة النبي. Ha? Ila dan deh. Ha. إلى حضرة النبي المصطفى محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه من الكرام أجمعين. شهود لله له الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة إلى حضرة ملائكة الله المقربون جبرائيل، ميكائيل، إسرافيل، عزرائيل، رحمة الله عليهم أجمعين. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين. ثم الفاتحة إلى حضرة ساداتنا أبا بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة إلى أهل سلسلة المشايخ القادرية والنقشبندية، خصوصا لسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ أبو القاسم الجنيدي البغدادي وسيدي الشيخ أبو الفيض محمد ياسين عيسى الفداني وسيدي الشيخ الحاج محمد متولي بن حاجي يحيى الكلمي رحمة الله عليهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. ثم الفاتحة لأنفسنا ولوالدينا وإخواننا وأخواتنا وأجدادنا وجداتنا وأستاذنا ومشايخنا وأصدقائنا وأصحابنا ومن له حقوق واجب علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. ثم الفاتحة لرضا الله. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. عدد من يصلي عليه. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. عدد من لم يصل عليه. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. آمين. وسلم، ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. آمين. والحمد لله رب العالمين. آمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. آمين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. آمين. اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا. آمين. اللهم إنك تعلم حاجاتنا وتعلم ما في أنفسنا. آمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك العظيم الأعظم. الله، الله. آمين. اللهم علمنا علمك اللدنا يا الله. آمين. من علم حقيقتك ومعرفتك. آمين. اللهم علمنا علم ما لم نعلم. اللهم انفعنا بما علمتنا. آمين. اللهم ورثنا ما ينفعنا. آمين. اللهم زدنا علما. اللهم زدنا علما. آمين. اللهم زدنا علما. آمين. اللهم ارزقنا إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعملا صالحا متقبلا. آمين. وعلما نافعا في الدنيا والآخرة. آمين. اللهم ارزقنا الصحة والعافية من يوم هذا إلى يوم لقائك إنك على كل شيء قدير. آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمين. اللهم آتنا العافية في الدنيا والآخرة. اللهم منا الدعاء ومنك الإجابة. هذا دعاؤنا كما أمرتنا. آمين. فاستجب دعاءنا. سبحاننا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا ولوالدينا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.